Shalom. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw, August ha pa 21 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 56, ka nehˉ 3 te leh 5 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 56, ka nehˉ 3 te leh 5. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ canˇ pawˇ chehˇ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve chaw hui geh teˇ geh oˉ k'oˍ pui tcuh laˇ taˍ ve maˇ heˆ tehꞈ maˇ k'oˆ cawˇ. Awˬ tawˇ paˍ hpehꞈ la taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve chaw htaꞈ pawˇ daꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ maˇ k'oˆ cawˇ. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo shinˉ nyi htaˇ, hk'a dehꞈ ce ka leh, ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve k'o, nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ la leh, daꞈ ve awˬ meh htaꞈ g'a ve aꞈ kehˉ, daꞈ leuˉ ve nawˬ hui ve awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve bon yehˬ leh ngaˬ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ leuˇ baˬ taˉ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leuˉ leh daꞈ ve miˬguiˬ ve raˍzaˍvaˍ hpehꞈ peuˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, chaw haˉ mawˇ yaˇ miˇ haˉ mawˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ le, England mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ ma Queen Elizabeth awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ hk'a leh yaˇ miˇ haˉ lonˉ yaˇ miˇ haˉ mawˇ hpehꞈ htawˇ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ uˉ peunˍ la leh awˬ meh daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui scientist tehꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le te tawˆ paˍ awˬ hk'aw lo Isaac Newton k'oˆ ve, apple shiˍ le paˇ teˇ shiˍ teˇ shiˍ piˍ ce ve aꞈ nyi leh miˬguiˬ chi chawꞈ puiˉ ve gravity k'oˆ ve, miˬguiˬ chi chawꞈ puiˉ ve awˬ shaˉ cawˬ ve law tehꞈ ca mawˬ taˉ ve le, Isaac Newton k'oˆ ve kaꞈ, chaw haˉ mawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a maˇ cawˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve liꞈ hkawˇ bvuhꞈ tawˆ taˉ ve Beethoven le, Beethoven k'oˆ ve chaw kaꞈ yehˬ k'a maˇ cawˬ, yehˬ k'a maˇ taˍ taˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, yehˬ k'a maˇ taˍ ve chaw haˉ mawˇ yaˇ miˇ haˉ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ leh hpehꞈ peuˇ raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˉ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yehˬ k'a cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˇ cawˬ taˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ, Napoleon Bonaparte k'oˆ ve Hpaˍriˍsehˇ mvuhˇmiˬ ve maꞈ poˍ lonˉ Napoleon Bonaparte awˉ lawˉ peu heuˆ ve lehˬ Josephine yoˬ le. Josephine hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ Josephine yaˇ maˇ cawˬ puiˉ pa taw yawˇ awˬ nu k'awꞈ heuˆ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ Napoleon ve awˬ miˇ ma k'oˆ laˇ k'o Josephine tiˉ shawˍ ve. Yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ yaˇ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve သမ္မတ le president jawˇmawˇ te taˉ ve George Washington le, George Washington chi Martha Washington htaꞈ heuˆ ve, Martha Washington chi yaˇ maˇ cawˬ. George Washington ve yaˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Martha Washington geh paˇ laˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tiˉ k'o cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ George Washington chi yaˇ maˇ cawˬ puiˉ a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, yaˇ miˇ ma yaˇ cawˬ puiˉ kaꞈ yawˇ maˇ cawˬ puiˉ a ve. Oˇ k'o Napoleon awˬ hk'a leh yaˇ cawˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, Josephine chi yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'a leh, သမိုင်း awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ yehˬ k'a cawˬ a kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ yaˇ cawˬ maˇ g'a, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ miˇ ma chi yaˇ cawˬ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ puiˉ raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw chi ma htaꞈ awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ co-e kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ taˍ k'a taˍ ve yoˬ. Mawˇ la shi la htaˇ hk'a gaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ law, maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, yehˬ taˍ k'a taˍ ve mawˇ la htaˇ hehꞈ, yaˇ cawˬ duˬ cawˬ la ve teˇ hpaˍ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ hk'a leh Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ yoˬ le. Mawˇ la leh Saˍraˆ k'o 96, Aˍbraˍhanˍ k'o 100 hk'awꞈ htaˇ hehꞈ cawˬ ve. K'o k'o, Eˇlaˍkaˍnaˆ leh Haˍnaˆ yoˬ law k'o kaꞈ le, mawˇ la htaˇ hehꞈ Haˍnaˆ bon lawˬ jaˇ leh yaˇ cawˬ ve hpehꞈ la ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ Zaˍhkaˍriˆ leh Eˇliˇzaˍbehˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ awˬ paw htaˇ yuˇ gaˬ mawˇ la htaˇ hehꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ, yaˇ cawˬ ve hk'awꞈ nawˉ leh ve heuˆ daꞈ ve 5 hk'awꞈ maˇ cawˬ, 10 hk'awꞈ maˇ cawˬ, 20 hk'awꞈ maˇ cawˬ kaꞈ le, hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o k'awꞈ cawˬ la ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ a lonˉ g'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o nyi ma i ve hpehꞈ bawˬ ve cawˬ puiˉ ve. Chi pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma maˇ g'a uiˍ luˬ maˇ g'a i tuˬ awˬ pon, awˬ tawˇ paˍ awˬ tawˇ ma, awˬ tawˇ paˍ chaw meh ma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma maˇ g'a i tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ hk'a leh leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ Maˇ g'a ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve, G'uiˬsha hkeu ve pa taw maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, chaw meh ma k'oˆ k'o, G'uiˬsha hkeu ve chi yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'o, awˬ tawˇ paˍ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, yaˇ yehˬ k'a cawˬ kaꞈ yaˇ haˆ maˇ g'a ve k'o, yaꞈ sheh awˬ na k'oˆ taˍ ve hk'e, Aˍbraˍhanˍ ve yehˬ k'a Iˉcaˆ leh Reˍbeˍkaˆ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Eˇlaˇkaˍnaˆ leh Haˍnaˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ, Saˍsonˍ ve awˬ pa Maˍnawˍ hui kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve awˬ pa Zaˍhkaˍriˆ leh Eˇliˇsaˍbehˆ hui kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ, haˆ haˆ cawˬ ve maˇ heˆ awˬ. Hk'awꞈ nawˉ maw la htaˇ cawˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ yawˇ hui hk'a dehꞈ awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a law taˉ ve chi pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ g'a ve chaw G'uiˬsha hkeu ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve, chi ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ law g'a tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o awˬ tawˇ paˍ hpehꞈ tcuh piˇ ve, leh chaw meh ma hpehꞈ tcuh piˇ ve pa taw, yaˇ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˉ le tehꞈ k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, ka naˉ ehˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ paw la htaˇ kaꞈ awˬ tawˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ awˬ tawˇ hpehꞈ la tuˬ shu yawˇ hui htaꞈ te piˇ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ pon a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ awˬ tawˇ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ hkanˍ yuˬ hpehꞈ ve chaw hkanˍ yuˬ-oˬ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, paw la htaˇ kaꞈ awˬ tawˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon, paw la htaˇ kaꞈ paˇ keuˆ laˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, shu yawˇ htaꞈ awˬ tawˇ te piˇ ve k'oˆ chaw, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve hawˉ yehˬ hk'aw kanˉ te ve chaw k'o awˬ hk'a leh, awˬ tawˇ g'a te ve yoˬ le. Hehˉ paˍ k'o, konˇ konˇ k'oˆ ve awˬ le, konˇ konˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw awˬ tawˇ hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e te piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ tawˇ hpehꞈ la piˇ ve k'o, yehˬ k'a maˇ ca ve k'oˆ gaˇ ve a. Yehˬ k'a maˇ ca, miˇ ma maˇ heuˆ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ leh te ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ neˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui ve awˬ viˉ lonˉ hpehꞈ ve caˬ bon lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, yehˬ k'a maˇ ca k'oˆ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon yawˇ hui awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, hkanˍ yuˬ hpehꞈ ve k'o, hkanˍ yuˬ k'oˆ ve yaw, hkanˍ yuˬ a ve chaw teˇ hpaˍ chaw, venˇbaˆ cawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw, yehˬ taˍ k'a taˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, yaˇ maˇ cawˬ ve awˬ venˇbaˆ pa taw maˇ heˆ. Hk'a lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaˇ maˇ cawˬ ve lehˬ venˇbaˆ pa taw maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha awˬ hk'a leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ le k'o, yaꞈ sheh awˬ k'ai taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ 56, ka naˉ 3 te leh 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve chaw geh ca chehˇ la ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ leh awˬ tawˇ te a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw htaꞈ pawˇ daꞈ maˇ g'a tehꞈ taˇ k'oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ leh shinˉ nyi htaꞈ hk'a lehˬ ce ka leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e na yuˬ leh te k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma ma cawˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ meh nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ taˍ tuˬ ve, G'uiˬsha leuˉ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ a ve naˉ, ngaˬ hui hpehꞈ puiˉ awˬ hk'aw lo taˍ maˇ heˆ raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yaˇ miˇ haˉ lonˉ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te taˍ ve, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te taˍ ve, chaw haˉ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ pon chaw ceuˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ te taˍ ve k'o, chaw G'uiˬsha yawˇ hui chaw haˉ lonˉ yaˇ miˇ haˉ lonˉ g'a hpehꞈ ve k'o, chaw yawˇ hui venˇbaˆ maˇ heˆ. Chaw chi ma ma awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve shinˉ nyi htaꞈ hk'a lehˬ ce kaˆ. G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ hk'a lehˬ na yuˬ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'o awˬ hk'a leh, yehˬ k'a cawˬ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chaw a yeˇ maˇ uiˍ. Oˇ ve lehˬ nawˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 113 awˬ tawˆ ehˉ k'aw, 113 pawˆ biˇ chi mvuh awˬ tawˆ ehˉ k'aw awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ dawˇ sha tcuh laˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ cawˬ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve naˉ k'o, yaˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ k'oˆ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 54 maˬ, ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chi ve kaꞈ teˇ peuˬ g'aw gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 54 maˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ-oˬ, nawˬ lehˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ nawˬ lehˬ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo kuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ lehˬ teˇ pawˆ kaꞈ awˬ hpawˇ maˇ chiˇ baˬ piˇ jaw sheˍ ve yaˇ miˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh yaˇ cawˬ la tuˬ yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ cawˬ kaꞈ nyi ma iˍ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma iˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yaꞈ k'o, chaw yaˇ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu peuˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ la ve, ceˇ paˍ caˬ ma maˇ maˇ cawˬ la ve leh, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na lehˬ, chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ htaˇ, chi ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Chi ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ taˍ ve naˉ, jawˇmawˇ ma lonˉ Eˇliˇsaˍbehˆ awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ hk'e ve le, niˬ-uˍtanˍ hui hk'e ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi nyi sheˍ. Yehˬ k'a maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ hk'aˬ ma cawˬ le. Chaw yaˇ chi ma k'awˇ ma taˍ uiˍ yawˆ yan leh haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ yawˇ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hpanˍ ceˬ taˍ ve pa taw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 127 awˬ hk'aw G'uiˬsha hpanˍ ve pa taw, awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 Yaˇ hpu htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ a ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ la ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a yuˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, paw sha ve haˍ g'awˇ ve chi teˇ hpaˍ, co zuhˬ ve co maˇ zuhˬ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ oˇ ve awˬ hk'oˆ cawˬ ve maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yaˇ law duˬ law-a te leh g'a hpehꞈ bawˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le laˇ hpehꞈ la ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kawˆ jehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a faˍ jehˇ ve hk'e hpehꞈ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, aˬ miˍ hpehꞈ la ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hkiˉ ve, g'a faˍ ve, dawˇ haˍ ve, awˬ vuiˬ chi hk'e ve chaw, yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve chaw k'o, chi hk'e le ve dawˇ haˍ tuˬ k'oˆ ve chi yawˇ geh lo maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, awˬ bon oˇ ve htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ oˇ ve yuˬ ve geh teˇ geh dawˇ haˍ tuˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hk'awꞈ keu-a laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ leh ha lehˬ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hkanˍ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ yehˬ taˍ k'a taˍ peuˬ leh, yaˇ duˬ maˇ g'a sheˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ heuˆ leh chaw haˉ mawˇ yaˇ miˇ haˉ mawˇ g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ shu ve yehˬ k'a nyi leh nyi ma hk'aw ca hpehꞈ bawˬ ca dawˇ haˍ guiˇ chehˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh, shinˉ nyi htaꞈ ce ka leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ k'o, nawˬ chaw haˉ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ haˉ mawˇ hpehꞈ ve, chaw haˉ mawˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha a yeˇ maˇ teh. Nawˬ htaꞈ te g'a ve hk'e nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ ve, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chaw haˉ mawˇ lonˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ maˇ maˇ bvuhꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, chaw haˉ mawˇ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ haˉ mawˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ tawˇ paˍ hpehꞈ leh chaw meh ma g'a hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, nyi ma taˇ uiˍ. Leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve oˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw k'o, nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh mvuhˇ htiˇ la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a cawˬ ve chaw cawˬ ve, maˇ cawˬ ve chaw cawˬ ve, yehˬ k'a maˇ ca ve chaw haˉ mawˇ yaˇ miˇ haˉ mawˇ cawˬ ve hk'e, yehˬ k'a cawˬ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, yehˬ k'a cawˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ hpaˆ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ ca tehˇ maˇ g'a. A yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve htehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, leuˉ leh daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh, mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a ponˬ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ leh, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve teˇ hpaˍ lehˬ, Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ teh puiˉ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ biˇ la maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ leh ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ chaw mawˇ mawˇ la ve geh teˇ geh a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ. Hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la leh yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ. Beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai g'a ve yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ hk'a suhˍ maˍ piˇ haꞈ shaˉ piˇ sheh k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ maˇ biˇ kuiˬ lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ leh shiˍ la puiˉ la ve kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.